Ürmetli seyirciler, yayınımız devam etmekte. Mültfilmni seyir ettik, pek meraqlı öyle oldı. Papilerniñ ikâyelerini ögrendik. Olar, men bilesem, soñki zamanları öyle çoq-çoq para meselesini açıqlaylar. Demek, olarnıñ Skruc emcesi para qazanmağa devam etmege devam ete, daa doğrusı. Ne ise, biz şimdi yayınımıznı devam etemiz. Bizim studiyamızda musafirimiz endi buluna. Biz tanış olacaqmız, subetimizge davetlisiñiz. Doğru aytasıñız, bizim musafirimiz acayip, onıñ işleri ve onıñ yazğan eserlerini siz oqusañız, pek göñlüñizge yaqın kelir. Men bellesem, o, tek büyükler içün de yazmay, o, bizim kiçiklerimiz içün böyle acayip renkli-renkli kitaplarını taqdim etti. Sır degil ki, amma şimdi sır, aziz teleseyirciler, siz bu insannen yaqınca tanış olacaqsıñız. Onıñ böyle yazğan eserleri ve özüniñ ömrüni sizge, yani aziz teleseyirciler, bağışladı. Sizniñ böyle vatanperverlik, menlik duyğusı onıñ şiirlerinde birinci yerde tura. Demek, bizim studiyamızda. Ebet. Musafirimiz, Alyana hanım Osmanova, Qırımtatar yazıcıları birliginiñ azası, şaire. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz, saba şerifleriñiz hayırlı olsun. Aleyküm selâm, sağ oluñ. Teklif etkeniñiz içün çoq-çoq teşekkürler aytam, sağ oluñız valla. Alyana hanım, sabañız asıl bugün nasıl başlandı, neden başlandı? Ve umumen yazıcınıñ böyle sabası neden başlana, ruhtanmı? Men desem, adet üzre bütün halqımızda, men de halqtan ayırır dügülim, qavenen başlay. Qave içken soñ başlaysıñ başqa işlernen şuğullanmaya. Er kes bile öz işini. Menim de öz işlerim bar. Keyfim olsa, başlayım yazmaya şiirler. Şiir olmasa, ev işinen, misal. Tapıla, iş tapıla isteseñ. Bilgenimiz kibi, qave aqqında sizde böyle şiiriñiz bar, mümkün olsa bizge oqusañız. Canımnı. Pek meraqlı olacaq, aziz teleseyirciler, eşitiñiz, qave aqqında çoq şiirler yoq. Qave biz çoq içemiz, qaymaqlı, tişlep şeker. Lezetini sezemiz, aytıñ, ona ne yeter? Evelden bugüngece aşıqmız biz qavege. Qave kündüz em gece teklif etem hanege. Qaveniñ zararı yoq, tek fayda kele ondan. Qave aveskârı çoq, cezve tüşmey qolumdan. Qarası em qaymaqlı, içip sefa almalı. Qave olmağan ev yoq, aveskârı çoqtan-çoq. Ayamay qoyuñ qave, çoqça olsun köpügi, Sefa berir er cane, halqımıznıñ sevdigi. Pek meraqlı, böyle sözleriñizden soñ men qaveni içmege ta ilhamım keldi. Buyur, Ali. Buyur. Biz öyle başlarıq, asıl da öyle icadıñız aqqında, şiirleriñiz aqqında. Güzel, meraqlı şiirler, olar daa çoq, bilgenim kibi, em de balalar içün, em de büyükler içün, em de yaşlar içün. Demek, er bir insanğa yaqın. Ey, balalar, bilesizmi, Qıtayda bir laflar bar. Vse, çto şevelitsa, vse, çto dvigayetsa, eto idöt v delo, degen kibi. Men de, men em balalar içün yazam, em yaşlar içün yazam, elbette, Vetan içün de yazam. Asıl, mına bu yaşlar mevzusını, yani balalar, yaşlar mevzusını açıqlasaq, bugün balalar içün Neler yapıla, neler yazıla? Siz nelerni yazasıñız? Men balalar içün, bilesizmi, çoq tapmacalar yazam. Soñ muamma deyler, çetverostişiye. Dörtlükler. Dörtlükler balalar içün. Tez, qolay olğan balalarnıñ böyle rifmaları olmaq kerek. Ebet, ebet, ebet. Misal, mına alayıq, bilesizmi, şiirler Tılsımlı qaside degen kitapçığımda çıqtı, o şiirler, toplamalar. Amma bu yaş balacıqlar içün yazılğan kitaplarda bu dörtlükler, misal, Erte saçtım taraq ot, Yerde işlemege mot. Basmayıp çetten aylan, Saçın çıqtım, saçıp çıqtım. Ne? Taraqot. Oylamaq kerek. Hünaylan. Hünaylan da, rifma içün. Hünaylan. Nu, misal, mına, Sergiden asılğanlar, gülgülü em qaralar. Bir salqım üzdim özüm, ebet, aşayım. Yüzüm. Yüzüm. Balalarğa bu pek yengil, doğrumı? Bizge de yengil. Sıra. Bizge de şimdi biraz yengil keldi. Mına, bu balacıqlar içün. Endi yaşlar içün, misal. Yaşlar meselesine keçkende bir şeyni soramağa edim, soramağa ister edim. Mına, aziz teleseyirciler, sizni biz köre bilemiz ki, sizniñ böyle kitabıñız çıqtı. Ve bu kitaplarnı yaşlarımız aqqında yazğanda sevgi issiyatları men bellesem. Ve insan, men özüm bilem, bu şiirlerni, sevgi aqqında şiirlerni yazğanda öz başından keçirgen şeylerni çoq böyle avtorlar yazalar. Ve sizniñ fikiriñizge köre, siz de bu şiirlerni, sevgi aqqında şiirlerni yazğanıñızda özüñizniñ ayatıñızdan alasıñızmı? Yoq. Yoq? Belki yaşlığımda başımdan keçken bu şeylerdir, amma şimdi men, bilesizmi, esleyim, yaşlıqta ne olğan, misal, birinciden. Ekinciden, men obrazğa kirmek mümkünim. Ne degende, eger psihologiya bilsey, yaşlarınmı, yaki balalarınmı, yaki qartlarınmı, yaz, yazmaq pek yengil. Eger bilmeseñ, küç ola, elbet. Misal, Vatan içün yazacaq olsañ, elbette, o sevgi yürekten çıqmaq kerek, doğrumı? Eger Vatanıñnı sevmeseñ, sen onı yazalmazsıñ. Ebet. Misal, mına, şimdi küz. Küz. Küz içün, mına, yañı şiirlerim, şiirlerim bar pek çoq. Çıqarmaq Keliñiz, şu fursattan faydalanayıq, çünki bu afta böyle küzniñ soñki aftası olaraq qayd etemiz. Qısmet olsa. Mına küz, küz maali. Buyurıñız. Cıyıp bir top sarı yapraq qarşıma çıqtı yarem. Yaban közler olsun yıraq, yarnı körsem sevinem. Tabiatday yar şeñlene, küz göñlün teprete. Yapraq cıyıp eglene, çünki küz tesir ete. Küzge oşay menim yarem, qıyafetli, sevimli. Men onı pek begenem, oy yaqa feraseti! Ne birden engen suvuq, ne de küzniñ sıcağı bozmay bar bizde dostluq, küz bile olacağın. Küzde çoq toylar ola, ebet toy kelecekte, yüregim quvanç tola, yar desem beklemekte. Bu böyle şiir eñ aktual şiir olaraq qalır, çünki küzde elbette sevmek ve sevilmek, ondan da ğayrı toy mevsimimiz. Asıl mına bu yaş. Endi başlar qısmet. Yaşlar aqqında aytasıñız ki, yani psihologiya tarafından olarnı da ögrenmek kerek, yani yaşlar nenen ilgilene ve nasıl olarnı ilgilendirmege, yani bu şiirlerni yazğanda Siz öyle tüşünesiñizmi, nasıl yaşlarğa yaqın olması bu şiirlerniñ? Elbette, elbette. Bilesizmi, men psihologiya bilem, yaşlarnen de çoq şuğullanam. Menim soy-soplarım var, ciyenlerim var, torunlarım var degen kibi pek yahşı bilem. İ menimce, er kes aytqan kibi, menimce, aynıqsı özüm tüşüncem, bilesizmi, ayatta sevgi olmaq kerek. Maña çoq adamlar soray, Vay, siz sevgi içün yazasız, siz öyle sevgi sevgen adamsızmı yoqsa, sevgi, siz endi esi başlı adam olaraq sevgi içün yazmaq, ne içün yazasız? Bilesizmi, hıyanetlik olmaz, sevgi olsun. Sevgi olsun, mabetlik olsun, dostluq olsun, birlik olsun. O sevgi maña kerekmey. Amma men bilem, sevgi olmasa, ayatta pek küç yaşamaq. Onıñ içün men er daim sevgi içün tırışam yazmaya, yaşlar sevsin, sevilsin, mabetlik olsun, birleşsinler, bir-birlerine dostluq yaratsınlar. Pek güzel olur da ayatta o. Elbette. Mına siziñ diqqatıñıza bir denesini daa avale etem, küz içün. Çünki şimdi küz maali. Elbette. Al em sarı yapraqlar oynap tüşeler yerge. Öyle şeñlene olar, şifa berip közlerge. Yapraqlar aylanalar, sanki qaytarma toyda. Tez yerge baylanalar, Talıp pek şeñ oyundan. Er bir türlü tüsnen küz bizge quvanç endire, Şeñlenme gece-kündüz arzu-niyet siñdire. Bir künde ötip kete bahar, yaz, küz em de qış. Küz aynı göñül teprete, bizlerden alıp alğış. Vatanım dülbersiñ küzde, yeşil, al, sarı tüsüñ, etraf dülberliginden şaşasıñ, Qırım özüñ. Sağ oluñız, Alena hanım. Böyle bizim quşçığımız da sizniñ böyle şiirleriñizden ruh alıp, o da sayramağa başladı. Men bellesem, mına mında Vatan aqqında şiirleriñizni keçkende böyle dörtlükni rast ketirdim. Üç temeliñ bar halqım, amma Vatanımız bir. Adı pek dülber Qırım, dertlerge o melzemdir. Böyle ruhiy şiirlerni, Vatan küçlügi aqqında aytqan, yazğan şiirleriñizniñ manası ve bizim halqımızğa neden, ne sebepten muracaat etesiñiz? Bilesizmi, Vatanğa sevgi bizde ezgi olıp qaldı. Nerede olmasın bizim halq, aynı adam, qırımtatar deyik, misal, o sevgi sönmey yürekte. Biz, bizde dertli hastalıq olıp qaldı bu Vatanğa sevgi. Onıñ içün men bir şiirim Triptik dep adladım, siz şimdi aytqan şiirni. Bizim halq üç, üç temelli sayayıq da, Noğay misal, Orta Yolaq em Yalıboylu. Amma biz bir halqmız. Bizde birlik olmaq kerek. Öyle laf olmasın, qırımtatarmız biz. Ne noğay, ne Orta Yolaq, ne Yalıboylu, biz qırımtatarımız. Bizim sevgimiz bir. Kim nerede otursa, o öz Vatanını seve. Öz Qara deñizini seve, öz toprağını seve. Elbette, sevgi, mına şimdi ayttıñız, sevgi aqqında ve sizniñ böyle şiirleriñizden, elbette, men umumen böyle netice çıqarmağa isteyim, sevgi er bir şeyge ola. Küz mevsimine, ana Vatanımızğa ve yazğan, yürgen yerimizge ve umumen er bir şeyge sevgi iç vaqıt insanda ölmey. Bilesizmi, bizim halqta bir atalar sözü bar, Sevgisiz doğğan bala elsiz, ayaqsız doğa deyler. Onıñ içün sevgi ayatnıñ astında olmaq kerek. Añladıñızmı? Sevgi olmasa, ayat pek küç ola adamğa. Sevginiñ artından izzet, ürmet. Doğrumı? Doğru. Ana-babayğa izzet, ürmet etmek kerek, sevmek kerek Vatanını, qolum-qonşuyı, soy-sopı, dostı. Er kes sevilse, onda ayat pek yengil olur yaşamaq. Mümkün olsa, daa bir böyle özüñizniñ seçimiñizge köre daa bir şiirni bizge ikâye etseñiz. Şiirlerim pek çoq. Ne basılmağan soyunı ketirdim. Basılmağan şiirler ketirdim. Demek, bu ilk sefer bizde oqula. Studiyamızda yañğıradı. Körüşme, körüşkenimizde yarnen erişmege isteyim. İndemey ya da bezgen böyle yarğa ne deyim? Eger qolundan tutsam, çırayını tez sıta. Eger duyıp añlatsam, dudağını qıbırdata. Kimerde açuvlanam, nasıl adamsıñ deyim. Köndirmesem, tarsıqam, laf etmek istemeyim. Keyfi olsa yerinde, yardan güzel kimse yoq. Menim sevgim elinde, aşqım bağlı onnen çoq. Yar qıynamasa meni, yeter deyim oynamaq. Sevem, sevem tek seni, yeter göñlümi qırmaq. Añladıq. Öyle kerçekten. Sanki bazı zamanları bu şiirlerni eşitkende, menim başımda öyle fikir çapıp kete, öyle ayta ki, ayatıñda öyle endi bir şeyler, buña beñzegen şeyler bar edi. Demek siz, Ola. Alena Er hanım, kezde. doğru Er yazasız. kezde ola. Çünki er kes keçe balalıqtan, yaşlıqtan qartlığa, doğrumı? Elbette. Asıl böyle şiirlerni yazğanıñızda meni böyle bir mesele meraqlandıra, Alena hanım, asıl mına bir çoq şairler, olar aytalar ki, ilham kerek yazmaq içün. Sizge ilham kerekmi? Ebet. Ne yerden ilhamnı alasıñız? Topraqtan, suvdan, avadan, adamdan. Eger ilham ense, er bir şeyden ene. Eger enmese, yüreğiñ demek yuqlay. Sağ oluñız kelgeniñiz içün, Alena hanım, amma bizim vaqımız, vaqtımız böyle sıñırlı ve şu sebepten bizim aziz vatandaşlarımızğa neni tilemege isteysiñiz? Bilesizmi, men isteyim, bizim halq mabet olsun, birlik olsun. Küç olsa da, bir-birimizge biz sıtıp çırayımızı baqmayıq. Eger biz birleşmesek, öz tilimizi sevmesek, öz halqımızı sevmesek, silinirik biz dünyadan. Onıñ içün men desem, babaşka, anaşka degen sözler keçmey. Til eger qarışsa, bozulır. Ebet, çoq til bilsek bizge, epimizge yahşı. Misal, biz üzbek tilini bilemiz, Elbette, tacik er bir tilini bilemiz. insan içün anahtar kibidir yañı qapılarnıñ. Ebet, ebet. Onıñ içün birinci öz tiliñni bilmek kereksiñ. Amma biz şimcik öz tilimizni pek yahşı bilmeyik, bizim fikirimiz başqa tilde. Añlaysızmı? E, bunı añlaymız. E, onıñ içün, ebet, öz Vetanım, öz halqım, bir-birimizi sevmek, birleşmek, qol tutmaq, o birinci. O olmasa, ay, biz de olurıq başqa halq. Ne yapacağız? Yoq, inşallah öyle şeyler olmaz. Biz qırımtatarlar oldıq, qırımtatarlar olaraq qalacaqmız. Aferin. Çoq sağ oluñız, Alena hanım, kelgeniñiz içün, şiirleriñiz içün. Öyle güzel şiirler bizim studiyamızda yañğıradı. Kerçekten, sanki ayatıñnı daa bir kere yaşaysıñ, daa bir kere böyle tekrarlanmalar ola ayatıñda. Daa Vatan içün oqumadım men. Buyurıñız. Belki Vatan içün, men bilesem, razılıq bererler. Vatan içün er vaqıt razımız diñlemege, eşitmege. Öyle yekünleviy bir şiir olur bizim subetimizniñ yekünlemesi. Şimdi, şimdi balalar. Elbette, buyurıñız, biz bekleymiz. Aziz teleseyirciler, seyir etiñiz, böyle kitaplar ve siz er bir böyle kitaphanelerimizde tapa bilesiñiz. Men bellesem, pek meraqlı ve anda o qadar güzel şiirlar ve olarnıñ aşq duyğuları, Vatan sevgisi, er bir şey böyle küçlü meñlikte bu yerde aks ettirilgen. Elbette. Biz şimdi diñleymiz Vatan aqqında şiir. Mına, diqqatıñıza avale etem, Vatanğa olğan sevgi qırımtatarında sönmez. Yürekte olğan ezgi iç bir şeynen ölçenmez. Qırım bizim canımız, ecdatlarımızdan miras, ayat bizge yoq onsız, bilgen olmaz itiraz. Halqımızın er biri sevgisin özü söyler, Er adamnıñ tedbiri oña şaatlıq eter. Sevgi tek bugün degil, evelki zamandan o. Ümüt bar, ösken nesil iç de unutmaz onı. Deyim birlik olayıq, aşq sönmesin yürekte, Vatan, saña sevdayıq, o sevgi keçti dertke. Sağ ol. Siz de çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. İnanam ki, bu şiirler endi basılacaq, yaqın arada basılacaq. Daa bir kitapçıqlardan birisini. Kitap olur, quvandıracaq bizni. Çoq sağ oluñız. Siz de sağ oluñ. Ürmetli seyirciler, daa bir kere hatırlatamız, bizim studiyamızda Alyana Osmanova, Qırımtatar yazıcıları birliginiñ azası, Şaire buluna edi. Biz ise yayınımıznı devam etemiz. Nevbetteki rubrikamız Biz endi böyle sözler aqqında taqdim ettik. Bu sözler endi bir ilham muzıkanen çevirilip, bir güzellikke aylana. Buyurıñız.